Tirkim pen Langmet adak PMGSY atovar kasemar kasai-oi ningkan ko-an damji. Balipathar along Alir Production Karbi Film Society asai hem kimi kangpu. Khatkhati along horbeha klembang aphan pangthekthekthe atum apran karmut. Zero Point along auto ihum thepai klodamchok. Kardom, pini Prime Time abirta kethan abang neli Sami Velen Rongpharpi. Non arju-ik tha birta angton pen. State Quality Monitoring pen akahumri ahut ahokpet pen tovar kelangpon avedet ajok tovar keselam abangke sai-oi toisi thekponlong. Poriborton asorkar along atok ano mesen iksip atovar kapacheleng longji aphan Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum pen kabor-i along Hamren pen Borpu kacheleng, Tirkim, Langmet, Birik Longtar, Harlong Langdo, Krongput, Pradhan Mantri Gram Sadak Yojana mate PMGSY atovar Tirkim pen Langmet adak kasemar kasai-oi aputhak aphong aphong rong arat pen thupak black topping kachethar-et ketheklong aputhak kachesong pedodet aphi ta mesen asai keklem thuji aphan ketheklongledet ke manghumeme binong pusi penang an cheroktok arat atum pen chethan rinti. Labangso atovar aputhak Hamren PWD Road Executive Engineer D Sharma pen ko-an langdam lone anparta angsong pen kevang State Quality Monitoring Officer Paresh Sharma atum pen sitame adim along humridam. Puvoiphit sitame ko-an tovar keme kaheno alamthe amek angden tovar kachethar theklor ta ison bak kakhinde alamthe pherangke pen karju ahut thakdunde. এতিয়া মই ৰিপৰ্ট ছাবমিট কৰিম। হয়। মই আজি অনলাইন মই ৰিপৰ্ট ছাবমিট কৰি দিম। এইটো ৰিপৰ্ট কি কি পাইছে ৰিপৰ্টত? বৰ্তমান আপুনি আজি অহা ৰিপৰ্টত মানে এতিয়া আমি চাওঁ, এতিয়া ৰাস্তাটো দীঘল বহল ঠিকে আছে নে নাই। তুমি দেখিছাই, হয়, আমি কেৰেজৱে, ৰোডৱে কিমান থাকিব লাগে, এজ পাৰ হেৰি কিমান আছে হয়, হয়। ফিল্ডত। চিডি কিমান আছে, বনাইছে নে নাই? আপুনি দেখিছে, যিটো ছুপাৰ এলিভেশ্যন ঠিকে আছে নে নাই? আপুনি কাৰ্ভটোত আপুনি দেখিছে নিজে। হয়, হয়, হয়। গতিকে ছুপাৰ এলিভেশ্যন ঠিকে আছে নে নাই, আমি গোটেইখিনি ৰিপৰ্ট ছাবমিট কৰিম এতিয়া। বাকীখিনি আৰু চিফ ইঞ্জিনিয়াৰ অফিচত তাতে যি আমি ৰিপৰ্টহে ছাবমিট কৰিম। হয়। মানে comments, regarding this? Comments তাৰমানে তেওঁলোকে যদি এজ পাৰ হেৰি হয়, ঠিকে আছে। এষ্টিমেটটো মই এতিয়া দেখাই নাই। মই যিটো ফিল্ডত জানিছোঁ, এতিয়া যিখিনি মোক কৈছে, ইঞ্জিনিয়াৰে যিখিনি ছাপ্লাই দিছে, ফিডবেক, হয়, হয়। সেইটোৰ মতেহে মই এতিয়া চেক কৰি আছোঁ। তেওঁলোকে ৰাস্তা দীঘল কৈছে 4 পইণ্ট ইমান। আচলতে মই 3 কিলোমিটাৰে চাব লাগে। আগৰ দুজনে চাই গৈছে। বুজিছোঁ। আগৰ দুজন SQM-এ চাই গৈছে। 4 কিলোমিটাৰটো চোৱা নাই কাৰণে মই লাষ্টলৈ গৈছোঁ। আদাৰৱাইজ এইখিনি দুজনে অলৰেডি ৰিপৰ্ট দিছেই তেওঁলোকে। কি দিছে মই নাজানো। তেওঁলোক দুজনে কি দিছে মই নাজানো। Halapu contractor Kamal Giri Karbi Anglong arlo ongdung adim PMGSY akam long-olo pusitame ahokpet pen kachelangdun lapen akam mesen angthek ave puta havar arat pen chethan rinti. Non jasemet Tirkim pen Langmet adak atovar kasemar kasai-oi aputhak along kaprek kaprek pen nangkelang aphan vanglo pusitame Karbi Anglong Autonomous Council kachari CEM, EM atum penta kachelangdunsi keme puta havar arat atum pen choningri. News Desk Report, Karbi Anglong Live. Nihang ahavar anat ta Karbi alam arjan kapachingthurdun thekji aphan bor-iponsi pini adap porphai 11 apor malom Balipathar along Alir Production Karbi Film Society ahem ingpupon. Labangso Alir Production Karbi Film Society amaiphu lake Samson Kramsa, chunbang Jensing Terang, dihin rimbang Sonjoy Singnar, pachethang chunbang Mohen Singnar lapen Lop Kumar Teron aphan bidisar arpu pekpon. Kevangji achiklo niphai 20 arni Japralangso jutang asai hem along audition pedoponji aphan ta chesikponbomlo. Bokajan Balipathar Bazar asai hem along Karbi Film Society Alir Production asai hem kangpupon. Nelitum film aphansi nelitum mangponlo. Pathar Bazar along nelitum Alir Production, itum Karbi film, Karbi modern film pachethang aphan ba nelitum ladak lapu Bokajan area anat pen itum Karbi film avedelang, lasi Karbi film ove kimi atum kachingthurji aphan ilitum kemang padoponlo. Lasi labangso kemang along pangcheng ponji aphan itum ladak Baluthar bojar alongsi itum sai hem ta kangpu ponpo. Lasi la kangpu pon ke itum kan pachevai, lapen ke fashion show la pangcheng ponpo. Laso pangcheng pon thudet aphi itum laso pangcheng ke itum labangso Alir Production ahin pen Karbi a mother film, labangso film paprangji aphansi itum ladak kangvai ponji, lasi labangso kangvai along aphrangsi itum dak Japralangso Cultural Hall alongsi itum 20 July labangso arnisi itum kangvai ponpo, lasi la pachethang alo sitame itum media ahin pen tame pachethang ponji lapen ke itum la postering ta doji, la itum kemang ke non la ponji. Audition tangdet aphi Karbi film kabonda ponji aphan ta Alir Production Karbi Film Society atum ahin pen chesik chedang ponbomlo. Aning kehang abang do-an ta labangso a phone number 7896070582, 8811908745 along kahumriji aphan ta pachini pon. Labangso asai hem kimi kangpu pon along Alir Production Karbi Film Society atum angsong kepon thekji aphan bidi sore chethan chimum pedo ponsi mei mesen ingsamjin pen pechun pon. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. Khatkhati Police Station angkang patuve aju porphai sirkep ra chitim apor malom pangthek thekthe atum hor biha klembang Mulsing Rathore ahem chekom damsi AK-47 ahile pen Rathore aphan ahem thikup along apran armudetlo. Khatkhati Police atum birta kelong pen adim palidunsi Rathore abang arpum Dimapur an keso paklang damlo. Sita kopai kelangno achethe abang avedetlo. Pini adap porphai Diphu Civil Hospital along postmortem aphan ponlo. Mulsing Rathore ke inut Khatkhati ahavar beha klembang nongnam chethangklong abangphu. Anparta Hotel Raj Place ahemphu. Kusum Rathore Computer Institute along Managing Director lapen Friends Liquor House ahemphu. Police atum kethan ateng ke bang throksi an do kevang lapen arideng ta hele kedo saide pusi pachini. Rathore asopo kethan pon ateng ke kachekom lapen kether tame dolo puta pachini. Lasi lake dakai atum tahai athe tangka ta pon lapen arideng risim kedorep saide. Lapen langdam pulote risim ke-ot arlo asong atum tahai puta ningje. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. Dillai Police Station angkang arlo Vosik niphai krephli arni adap porphai sirkep malom Zero Point along Dillai pen Manja anat kevang bom ahut ihum auto thepai anat suichok. Thepai kesuichok auto bearing number AS09C9075 kevek abang kapechatpik along kekhang un-edet ajoksi thepai suiphitlo pusi kachethap atum pen pachini pon. Bangso auto along kachethap arleng kethe bangpho lapen osomar bangkethom. Kadokave bang nerkep achethap ponlo. Bangso ahut areng ahu keso ahir ingtangrak avelang. Bonta katevar abang lapen osomar atum asap areng ahu keso ajok adunghet kedo Dillai State Dispensary alongsi chelang ponlo. News Desk Report, Karbi Anglong Live. Pini Prime Time abirta abangke lapu-an si kangton-iklo, dome thakme, kardom.